What's up, everybody? It's your boy, Too Grown, because I'm obviously too grown for the reactions. And today, we got some more funny and fire twice coming your way, because today, we are back at it with time to twice. Your boy is trying to stay caught up, and I'm emphasizing the trying because, oh geez, the squad know that's a hard thing to do over here. But I did watch episode 1 and episode 2 while we were off YouTube. I put them on Patreon, so this is going to be a huge episode. If y'all, hey, my fellow Onces, if y'all want to join the family of Onces, twice is like the feature of the Patreon. We got a lot of shows, we got a lot of stages, a lot of twice content over there. If y'all want to join the family of Onces over on the Patreon, my page is in the description below. I'm trying to stay caught up with everything time to twice. By when you guys are watching this, the third one's not out yet, but hopefully that one's on Patreon sometime later today or over the weekend, and you guys will see that next Friday. But I'm trying, bro, I'm trying so hard to stay up to date with time to twice. But we got a big episode going on today. That's why if you see it kind of edited in a weird way, it's because I watched them on separate days, but I made a big episode for the YouTube squad. But you already know what you gotta do for our twice. You gotta bring their full bottle of water for them. I'm not gonna waste any more time. Let's get right into this. Oh, it's good to see this intro again. 하나, 둘, 셋. 안녕하세요. 트와이스입니다. 아니 근데 인사를 하긴 했는데 뭔가 좀 부족하지 않아요? I hear the bang in the background. 네. 식사하러 가셨다고 I already heard that 9 was busy. And busy working in Busan. Yeah, I heard that. 아니 근데 인사를 하긴 했는데 뭔가 좀 부족하지 않아요? 네. Sorry for torching with Sana again there. 식사하러 가셨다고 들었는데 부산에서 열심히 오늘 맛있는 거 사주겠다. Baby birds are excited. 그러니까 언제 와? 타임트. Twi! 타임트. 다시 한번 해주세요. 뭔가 지금 나 속이려고 하고 있지. 뭔 소리야? Wait, why did no one say 타임트. twice? 뭐야? 왜 다 안 해주는 거야? 일부러 That was tough. That was tough. 봤는데 계속. 이게 모모 씨 웬일로 타임 투 트와이스를 외치신 거예요? 네, 오늘은 제가 이제 이끌어. Mom of the leader today. I love about it. 이거 비웃는 거 다음 뭐야? 다음 뭐야? 네, 그래서 오늘은 뭘 할 거냐면 요리를 만들 겁니다. 뭐 만들어요? 요리를 할 텐데 두 팀으로 나눠서 2분 안에 3가지의 Two 요리를 teams. 그렇게 많이요? 계란 후라이, Three dishes. 삶은 계란 뭐 이런 거. 4v4. 이제 팀을. Where to see that? Where's 9 gonna find this? 네. 그러면은 타임트 Twice! There you go. 뭐야? Have to sneeze. 뭐야? 이거 만들기. 이걸 아무거나 고르면 이제 끝에 저걸로 나눠주는 거구나. What? 나는. 재밌다. 낚시하는 거 같아. 낚시하러 가야 되는데. 나 빨간 팀이었으면 좋겠다. Me 오늘 too, 빨간색 Jay. 옷 Me 입었으니까. too. 의미 왕이네. 그러면 당겨볼까요? Just the big teams. 내가 뭘 잡았지? 뭐 셰프? 멍멍이다. 뭐 셰프? 멍멍이. 와 이거 진짜 성격 보인다. 다 갖고 있는 손 봐. 제일 깔끔. 나는
말하고 One more finish. 가운데 앉을 거야. 타임트 투 해달라고. 어때? 이거 진짜 큰일 했어 내가. You did, Momo. You did. 아, 빙소? 네, 그러면은 이제 어떤 재료로 저희가 요리를 할지 나와주세요. 나와주세요. Oh, being aggressive. Ooh. Protein's looking good. 우와 진짜 맛있겠다. 벌써 맛있겠는데? 그럼 이겨야 되네. 여기 야망이 있으니까 우리 이기겠다. 엄청 많아. 야 오늘 빨간 The flame's already out. 뭔가 돼지 삼겹살 그냥 있어도 맛있을 것 같아. 그냥 구워 먹어도 맛있겠다. 굽기만 하면 되잖아. 왜냐면 우리가 3개 만들어야 되니까. 우리 지금 신사임원이 묻어져 있어. 벌써 저쪽 팀 말만. 그니까. 우리 한마디도 안 했는데. 상품이 있어요. 요즘 좋을 것 같다면 진짜 좋은 건데. 제가 지금 얘기드리니까 맞아요. 진짜 저번에 맞아. 이거 하시였잖아. 이거 한 거예요? 나 받았었어. 그냥 이겨야지 We 이거는. remember that. The AirPods. Jay with little flame. 맞아. 좋아했다. 이거를 약간. It's like a little flame 하고 있어. around me. Flames around me when I see twice visuals. 찜 이런 건 없냐? 갈비찜도 먹고 싶은데 삼겹 이거 뭔가 여름이니까 시원한 거 하고 싶다. 막 오이냉국 이런 거. 한식으로? 그럼 그걸 에피타이저로 해? 거기 새우 약간 넣고 괜찮지? 고기가 있어야 되잖아. 냉 삼겹을 하나 하자. 소등심을 메인으로 하자. 갈비찜으로 바꾸자. 돼지 통삼겹 1순위, 소등심 2순위, 가래떡 3순위. 가래떡 3순위? 메인은 제일 쉬운 건 이건 거 같긴 해. 스테이크. 근데 이제 저희가 이제 스테이크를 안 먹으니까 우리가 우리는 뭔가 우리 먹는 게 아니잖아. 우리 먹는 게 아니야. Yeah, it's not for it's for the judges. 뭐 다현이 But I like where Jungin was thinking about Chewy. Be like, oh, we're not making steak because she doesn't eat steak. 그거 1000번 저으면 그거 달선아. 내가 하고 있어. 근데 가래떡도 그게 구워가지고 위에 치즈 그냥 얹어가지고 뭔가 고기류를 좀 가지고 오면 좋을 것 같긴 해. 그럼 좀 치명적이지 않을까? 좀 대체적으로 고기를 좋아하니까. 그 메인을 하나 정하자. 메인을? 너는 좋아. 최근에 그런 맛있게 구울 수 있는 I'm a terrible cook, so. 밖에는 바삭하고 안에는 부드럽게. 그거 할 수 있어? Like the skin crispy? 영상 많이 봤어. 해보고 싶어. 우리가 해보는 걸로. Yeah, chef Chewy. 해볼 수 있어? 망해도 괜찮아. 우리가 먹는 거지. 오 좋아요. 가져와 보자. 그래서 그 라이스페이퍼를 튀겨가지고 이 연어를 플레이팅 하는 거야. 정하셨어요? 오 연어를 튀겨가지고 라이스 페이퍼에 싸가지고. Country crew. I was going to stare at us like that. 아 왜 그런 걸 시키세요? 우리가 도와줄게. 오케이. 첫 번째 게임. Oh, we're really leading it. The measuring game? We're measuring how much rice? 좀 많이 넣을까? 처음에 많이 넣고 싶어. 아니야 조금 더. 조금만 넣으면 돼. 과감하게 넣어. I literally just put rice in a. 엄청 많은 거 아니야 근데? 아니야. I just put rice in a pot and some water, boil it. I don't measure anything. And eyeball it when I'm eating it. You know what I mean? 와 느낌 왔어. 좋아. 129야. 이게 129야. 이게 바로 129지. 저희가 훨씬 많이 먹어. 아 우리 뭔가 못할 것 같긴 해. 아니야 괜찮아. 우리 200을. 오케이. Oh. Chewy, Jungyoung, Mina, Chaeyoung have a lot of rice in theirs, right?
The victory dance. 내가 말했지. 아, 근데 첫 번째 게임이니까. 우리 하나 고를 수 있는 거야? Only the first game. 그럼 계속 지면 남은 재료만 가져오는 거야? 야, 우리 이렇게만 가져오면 어떡해? 우리는 거기 가져가려고 하는 거 같은데? 근데 우리가 이거 먼저 할까? 저희 얘네는 재료 없었는데 이렇게까지 했다고 이런 감동이 있을 수도 있어. 저희 가랬다고요. 어? 어? Rice cakes. You're all happy about it? 두 번째 게임은 이기겠습니다. 두 번째 게임 시작! The twice laughs, bro. Every time. Meet it with the flame. Meet it with the. Meet it with the Charizard attack, bro. 그러면 이렇게 하면 안 돼? 이거는 양아치인데. 걸렸네. 아, 걸렸네. 어디 가요, 그릇들? Wait, what are they moving though? Beans. I use chopsticks to eat 70% of the time. And I feel like moving beans would be kind of tough. 아니, 우리 그렇게 하면 안 돼. 천천히 해야 돼. 아니, 천천히 이렇게 하지. 아무 생각하지 말고. 가서 빠져줬지? 4, 3, 2, 1, 스탑! 그러면 안 돼. 오, 왜 이렇게 많이 했어? 솔직히 나 잘하지 않았어, 나. 야, 나 잘했지. 그래도 마지막에. 잘했다. 우리 되게 근데 너무 조신하게 잘했다. It's by one bean. 진적일 것 같은데. 내가 잘할까? 포기해야지. 내지 던 삼겹. There's a lot of protein on that table. So maybe it was kind of smart. 이 문제 나오고요. 토마토. 못하는데, 시작. 토, 마. Oh my gosh. Dude, I would suck at this game too, Che. 다시 해야지. 또 다시 해야지. 토마토. Oh, I would suck at that game. 저희는 소 등심으로 하겠습니다. Double meat. 오늘 너 할 수 있어. 할 수 있다. 야, 너 할 수 있다. 네, 그럼 네 번째 게임 시작합니다. Not the laughing. 이거 반응 안 해주잖아. Huh? 멤버 어때요? Is it blind testing or blind tasting? 아, 나 라면은 진짜 몰라. 그건데 과자. 과자 그건데 불고기만. Oh, what's the ramen flavor? 뭘까? 근데 면 굵기가 소만이. I haven't had ramen in a minute. 아니 진라면. I'm sure of it. I'm sure of it. 믿는다. You don't speak it enough? 라면. It's okay, Zara. 신라면. 죄송해요.
That's what's up, Shuri. 너무 뻔하다. You're gonna get salmon, right? Wait, what? 강을 거슬러 올라가는 연어를. Yeah, they're gonna take the salmon. 연어. 가져가. Salmon and shrimp wouldn't be that bad, right? Or is that too much seafood? 다섯 번째 게임을 시작합니다. 어떠요? Oh yeah, we remember this game. 이번엔 리얼 계란이 왔어요. 리얼 계란이 왔어요? Wait, they're doing it with eggs? 그거 진짜 살릴 수도 있는 거예요? 그러니까 안 흘리고 와우. 날계란이 이거 힘 조절 잘해야 돼. 안 깨지게. 근데 그때보다 무겁네 이게. 어떻게 날계란으로 하실 생각을? 이걸 점점 강해지네요. 계란이 왔어요. 어떻게 하기 그래? That's a dub, bro. I don't even care if you win. That's a dub. 아, 나 기쁜데. 계란이 왔어요. Okay, that's tough. That's hey, but none of them cracked. None of them broke it. That was tough though. It's all good. Not sure how dude was supposed to go about this. 계란이 왔어요. 왔어. 오긴 왔어요. 자. 어떻게 이거 나한테 이렇게 넘어올 것 같은데. 할 수 있다. 계란이 왔어요. Everyone got small. Mia got scared. 그러면 한 번에 이렇게까지 와도 돼요? 야, Wait, what? 그러면 한 번에 이렇게까지 와도 돼요? 계란이 왔어요. So wild they did with. Okay. 잘했어. That was great though. 계란이 왔어요. 괜찮아. 안 되겠지? 할 수 있어. There's always some sort of Mina sound effect, bro. Wait, what? Did another egg shift? 안 되겠지? 할 수 있어. 계란이 왔어요. 이걸 마지막에 여기로 다 해야 된다고? 다 해야 돼. 화려하게 마무리해보자. But Shang, I'll always be jealous of that. 계란이 왔어요. Always. 진짜 과감하게 던졌다. 진짜. 깨지는 줄 알았어. 오. 던져놓고 이렇게 위에 하고. 던져놓고? 알았어. 계란이 와주세요. 상어. Saw it? 이렇게 하나, 둘, 셋. I got you had to help the motion. 그렇게 계란이 왔어요. Better, a lot better. 계란이 왔어요. 너 할 수 있어. I saw the eggs. Yeah. They lied. They're hard boiled. They lied. They lied. They're hard boiled. Yeah, that was slick. 근데 뭔가 계란 떨어지는 순간 약간 슬로우 모션 같잖아. Like it was slow motion. 계란이 왔어요. 과연. It's okay, Mama. 움직일 수 있어.
괜찮아, 잘했어. 아 이거 꼈어. 아 그냥 하긴 할 걸. 많이 왔어요. The Momo man. 소고기 아니면은 그 새우? I feel like shrimp over beef, right? With salmon? 얇게 썬 소고기. Maybe not. 어? 노래 맞추기래? 아 진짜 못해. 지금 이 소리는 무슨 소리일까요? Pot boiling? 지호. 티티티. 어머. 찌개가 보글보글 끓는 소리. 한강. 뭐뭐 물 끓이는 소리. 몇 번? 진짜 아무거나. 3번. 정연. 10번 물. 내가 맞췄는데. Yeah, you did, Momo. You did, Momo. That was funny. 닭가슴살 가져가라. 새우. 새우 Shrimp. 가겠습니다. shrimp. Shrimp. 보면 무슨 마켓을 드릴까요? Yeah, we're gonna have to be full. We're gonna have to be eating this entire series. Twice. I love how they prank mode at the beginning of that though. Oh, it is good to be back with Time 2 Twice. Now we got the cooking battle going on, so you already know your boy's gonna be eating before I record everything twice Friday now. But yeah, man, already memeable moments, already a bunch of laughs, already competitiveness. This is Time to Twice. Always a funny time with Time to Twice. YouTube squad, you guys are seeing this a week later. I'm trying to stay caught up with Time to Twice, even if we're not on YouTube. Patreon family, you guys are seeing it day of. So if you want to join the Patreon family with my fellow onces over there, we got lots of Twice shows, lots of Twice stages going on in there. My Patreon should be in the description below. But yeah, shouts out to the Patreon family. But YouTube squad, Patreon family, let me know what you guys thought about the Time to Twice cooking battle episode 1. I'm very curious to see how our Nyan fits in here. I don't know if she's gonna take over the MC jobs of Momo, because Momo was killing with the MC job, or is she gonna join a team? We'll have to find out in future Time to Twice cooking battle episodes. But again, let me know what you guys thought about episode 1. Y'all already know what time it is though. I love y'all. I'll see y'all on the next one. I love how they pulled that prank on Momo last week too. Who's judging? 그걸 에피타이저. 바삭하고 안에는 부드럽고. 인기가 있어야 돼. 통삼겹을 하나 하자. 소등심을 갈비 통삼겹 1순위, 소등심 2순위. There's gonna be some good meals too. I already know, bro. Twice got the cooking skills. 야 이겨야지 이거는. And the OP fries. Wait, what did I say? I don't read fast. 7 ingredients per teammate, but only the ingredients that all 4 choose can be used to cook the dishes. Oh, okay. Okay. 일단 들어가. 이거 뭔가 오징어 게임 같아. Squid Game?
They're making a new season, right? For Squid Game? 참 빨리 장 좀 봅시다. 근데 원래 장 보러 가면은 진짜 필요 없는 것도 사게 되는 게 하나, 둘, 셋. 어떻게 16개나 버렸어? 16개나 버렸어. What Chewy body blocking Momo? We need to put the flame over Chewy. I'm already sweating twice. 미안해. 김치찜에는 누구 넣어야지. 미안해. 아 계란 누구야? 안 가져온 거. That dude will like. I'm sweating, bro. 두부 하나만 주실 수 있어요? We need more tofu than tofu. 저희는 바게트, 아스파라거스, 요거트, 새송이버섯, 모짜렐라, 레몬꿀, 파프리카, 방울토마토, MSG, 양상추, 체사치즈, Three kinds of berries. 저희는 식빵, 대파, 블랙커피, Glass noodles. I love me some glass noodles. Some kimchi. Ugh. MSG, 생쌀, 토마늘, 두부. 두부, 계란, 베리 3종, 즉석밥. 소금 기드드. 요즘 핫한 거예요? She always is the flame. 대박 재밌겠다. Was a what? Is a million what? Million won. 저희 팀이 갖겠습니다. 네, 감사합니다. 그러면 이제 요리하러 갑시다. We're not even phased. About a schmack talking. 짠짠, 짠짠. 계란이 왔어요. 이거. 그럼 이제 만들어 볼까요? 네, 저는 언니들만 믿고 갈게요. 저희 뭔가 역할 분담을 좀 해볼까요? 네. 모모 언니가 메쉐? Momo main 아니 chef. 뭔가 지우는 이제 왜냐면 그 메인 하기로 했잖아. Two main dish. 김치찜? 네 메인 하시고요. 그리고 이제 다현이는 저 게임 하면서 또 다른 재료들 Okay, so random games, good additional ingredients. Got it. 일단 누구 필요하고 계란, 네 계란. 두부랑 계란. 두부 계란. 저랑 사나는 이제 유튜브 보면서 열심히 해볼게요. 그러게요. 이거는 마지막에 한 20분? 맛있어. 정도 되지 않을까? 그게 맛있겠다. 네. 저희의 이제 메인 요리는 연어 스테이크. Salmon 연어 steak. 스테이크고 I love me some salmon 그다음에 steak. 샐러드 에피타이저. 네, 샐러드가 새우랑 스테이크가 들어간 만들 거고요. 그다음에 추러스 가래떡을 만들 거예요. 가래떡이야. I can chug all the water I want now. 긴장된다. This is the hurricane stash is no more. 샐러드는 둘이서 맡아주시고요. 네네네. 제가 Shake 저희가 on the shoulder dance. 메인 요리를 할 거니까 제가 옆에서 보조 역할을 하겠습니다. She's just dancing, bro. 시작해봅시다. 자, 앞치마. 앞치마 하시고요. 나 이 대파가 오늘 너무 마음에 들어. So we got the sauna dance and the Chae Young dance. 네, 마늘도 The dances of the teams. 맞아요. 해보자. 자, 갑시다. 앞치마 나눠드릴게요. 냠냠. 이거 맞아? 이거 맞아? 아 맞지? 이거 뭐 비에 같지 않아? 뭔가 그러게. I don't think I've ever worn an apron. Is that weird? 한 명이 해주면 좋긴 할 것 같은데. I don't cook. 일단 열심히 하겠습니다. 아이스티 Mama flame? 싶지만 참을게요. 자 시간 제한 없다면 90분. 지금부터 요리를 시작하라. 와, I feel like Maya's gonna be a judge. 저 요리를 안 하고. Right? 아니 쯔이 하잖아. 쯔이 그때 그 제가 만들었잖아. 너 빵 만들었잖아. 일단 두부를 좀 구해볼까? So you ring the bell, 한 번에 쌀 29g. pick a popsicle stick. 또 맞추는 거야? 주사위 2개를 던져 한 번에 숫자 8개를 만들어. 팔을 만들어봐. 한 번에? 파를 이렇게. 파이팅. 팔을 만들려고요? Fighting. 3 다시
아름 매니저가 오늘 먹은 점심은 이거 어떻게 알아? 아! 알아? Should we know? 봤어. 이사 토스트 아닌가? She's so confident about it. 아까 해봤으니까. What? 할 수 있어, 할 수 있어. I thought for sure that was a dub. You know what I mean? 다음은 안 돼. Because someone failed at 다음은 measuring. 되면 계란부터 해. Looks so cute doing it. Or double. 간하게. 나 카라오케 완전 잘 만든 적 있는데. 진짜? 응. 기억나? 어떻게 만들었는지? 기억이 안 나는데 있어. No, I don't. 근데 3개만 만들어야 돼요? 하나 더 있어야 돼요? 칵테일 슈림밥. 좋아. 그냥 케찹이랑 레몬만 있으면 할 수 있어. Ketchup. 진짜? 제이야 그 상국수 있잖아. 응. 그거를 다져야 돼. 다져? 그거 다져야 돼. 주사위 한 개를 던져 한 번에 숫자 5를 만들어라. You gotta get a 5. 주사위 2개를 던져 한 번에 11을 만들어라. 간장 넣고 마늘 넣고 이것도 마지막쯤에 다 해놓고 튀기는 거 마지막에 하는 게 맛있지 않아? 2-30분 그거 해야 돼. 그 간장 그런 거에 넣어놔야 돼. The dice game is the hardest game, right? It's just luck. 마늘이 힘들 것 같은데 마늘을 한번 빼볼까? 맞아, 있어야 근데 맛있지 않을까? 근데 나 연어 먼저 해도 돼? 이거 샐러드 거. 그러면 언니 맞추고 있는 거야? 주사위 2개를 던져 한 번에 어떻게 해? 2를 만들어. Well, 2 dice games. 1. She got snake eyes? 뒤에 날개 Where she got snake eyes? 없는데요? 마늘 여기서부터 I aim for this, bro. Because I know what's up here. Gio checking in. 나 치킨 가라하기 기대돼. 저도 맛있었으면 좋겠다. 다현아 괜찮은 거 맞아? Okay, dude. 보자. 아 감사합니다. 와. 제이야 먼저 속재료를 먼저 해야 돼. 양상추를 일단 다져. 양상추? She was 일단 adorable. 다질 거니까 연어하는 거 아니었어? 연어를 두 개 어. 굽고 한입 거리는 좀 한입 다시 거리? 오케이. Like a test bite size? 이거 해야 돼. 다져야 돼. 일단 다져줘. 그냥 자르라고. 네. 이렇게 그렇게 해도 돼. So nice. 엄마 이거 해야 되는 거 아니야? This moment just making sure. 마늘 그거 해야 돼. 마늘도 필요해가지고. 이렇게 짜야 되는구나 하나씩. Beautiful song. 하고 이거를 이렇게 위에 딴 다음에 하면 돼. 이렇게 짜야 돼. 무서워. Why did that scare me? She got the knife out like that. I'm really like, you know what I mean? Like, people cutting stuff gets me nervous. I don't want anyone to get hurt. 쯔야 이거 먼저 다지면 안 돼? 이렇게. 이 정도. Dice the onions. 이렇게 다져서 조그맣게 만들어서 플레이팅을 예쁘게 하더라고. 저기 종소리가 많이 들리는데? She's still on the road. 맞죠? 동 맞죠? 예스! 계란이요. 계란이 제일 필요하지 않아? 우리 계란 없었어? 없어. 오케이! 그럼 그 다음에 누굴 해줘? 알겠어. 잘했어. Every time, bro. Y'all gotta remind me to get some kimchi from the store, bro. 오늘 저희는 I always forget. 전
저는 김치찜을 만들고 있어요. 제가 But like I'm the person that like can't do it. 오늘 홍보해 볼게요. You know, like kimchi's supposed to be like a snack, bro. I make it a meal. I just down the entire jar. 사실 뭐 하는 것이죠? 저 지금 레시피 Anybody else do that? 어떤 요리? I don't just snack on kimchi. I down the entire jar, and then my stomach hurt. You know what I mean? 이 정도면 되겠지? 야채는 구우면 다 없어져서. 많이 해도 될 것 같아. 아, 눈이 시작했다. I've never had my eyes sting from onions either, though. 잘 들려. 사연이 오늘 잘 자겠다. Have a nice meal. 도전. Take a nice nap. 시금 치우기 있었나? 있었어. 가겠습니다. 뭐야? 또 뭐해? 병아리콩 10개 옮겨라. 제한 시간 10초. 너무 재밌다. Forever jealous and Chang. Forever, bro. Forever. Forever. 마늘 더 다듬었어야 되나 봐. 마늘 너무 큰데? 이게 닭이면 진짜 맛있을 것 같은데. 닭가슴살이어가지고. 자 이제 두부. 우리 야 다현아 양파 해야 돼 양파 오케이. Onions. 파프리카 먹을래? 그래? I love bell peppers. I don't love them, but like 그지? now I love them. now I love them. 대로 해서. 이렇게? 아니. 순서는. I'm trying not to momo sneeze. Okay. I think that helped too. I think me actually helped it for the first time. 그냥 원래 자르. Get your mind off of the sneeze, you know what I mean? 엄마 이게 그게 뭐 이렇게 빼야 되잖아. 아 이거 키친타올로 그 수분을 Stealing 빼라고. the fish? 그리고 소금. 소금으로 간을 하더라고. 물기를 좀 많이 빼야 될 것 같아. 방토. 마늘 더 필요한 거지. 저기도 그 필요하지. 필요해. 열심히 해. 내가 할게. 어? 그래? 응. 나뭐 하지? 저거 같이 좀 기다려야 돼? 저거 한 20분 기다릴 거야. 우진이랑 같이 자르자. 그래? 아니 마늘 해줄게. 마늘 해줄래? 이것만 자를게요. The sauna dancing sticks. It's a lot of prep for cooking. 소금 여기 Part of the reason why I don't like cooking is I'm lazy. 프라이팬. 시식단 궁금하다. 누구지? 밀가루 묻힐까? 어. 바삭한 그래. 밀가루 여기 있어요. 묻힐까? 어. 바삭한 그래. 시식단 궁금하다. 누구지? 밀가루 묻힐까? 어. 바삭한 그래. Ah, that cute moments that happen in time to twice. 와 연어 진짜 맛있어 보인다. 저기 위에는 약간 한식 느낌인 것 같아. 푸드 이상형 올림픽? 하나, 둘, 셋. 피자. 치킨. 누구야? 마늘 깐 거 혹시 더 있어? Wait, what? 깐거 되게 있어.
what Sana doing with the squid? I don't know how to prepare a 마늘 squid. 얼마나 필요해? 이제 끝? 이거 괜찮을 것 같아. 감사합니다. 같이 할래 이거 김치찜? She, 근데 양파 she just have a job. That's it. She's looking for a job. That's it. We eat onions. 양파 지금 필요해. Dramatic music for onions. It's okay, Dubu. Let's get them. Let's get the onions. 상영 올림픽. 짜장 짬뽕 하나 둘 셋. 짜장! 계장! 붕어 아까 했어. 붕어 붕어 하나 둘 셋. 찐먹! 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 다시 할게. We're trolling. 아 매워. 준비는 다 됐어요. 준이야 너가 하나 일단 하나 해보자. 무서워 조심해. 이렇게 될 수도 있어. Sharing, just making sure you're okay. 양파. Yeah, that stare was crazy. 이거 뭐야? 너 뭐해? 나 이제 하나만 하면 되지. 나 지금 계란 했고 양파 했고 두부만 하면 돼. Got myself. 두부만 하면 되지. 두부만 하면 돼. 일단 근데 스테이크 뭐 옆에 뭔가 없어도 돼. 근데 양파 같은 거를 좀 굽까? 아니면 뭐 마늘도 좀 굽고 뭔가 아스파라거스 이런 것도 사. 두부는 빨리 얻고 올게. Real quick. 그거다? Real quick was the key word there. 되겠지? 짧게 되지 않아? 이게 이게 반이 돼야 될 것 같은데. I have no idea how to prepare squid. 이거만 할까 또 뭐 있지? 미식빵 어떻게 먹을까? 그거 그냥 우리 먹고 싶어서 그래. 후식으로 그거 만들까? 너 그거 말하지 문제 알것 같아. 계란 붙여가지고 그 뭐라고 하지? 프렌치 프라이. 아니 프렌치 토스트 튀기는 거 같아. French fries, French toast. 나 뒤부터 구워야 돼. 껍질. French toast. 껍질부터. 야너 그럼 뒤로 이렇게 I 잡는 haven't had some French toast in a minute. 일로 와봐. 이렇게 뒤집어봐. 해서 이 상태에서 이렇게 하고 쭉 넣는 게 나을 걸. 진짜? Be careful, the boiling. 뭐야? Oh, this song, bro. This. Y'all were talking about rolling, but for me, man. Yeah. So now you know. If you know, you know. 이렇게 해서 한 3분 정도 하더라고. 3분 정도 튀기더라고. 아니야 1분. 싸우지 마. 이거 뭐 30초. 됐어? 오케이 오케이. 그럼 그거 먼저 찌개 먼저 만들어. 3, 4, 5, 6. This is the cutest cat I've ever seen. 온도가 그거랑 다를 수도 있잖아. I don't know if you can hear it with the mic, but Chewy's doing this very like. 진짜 아무것도 안 했는데. 우리 되게 일찍 끝날 것 같아. 치즈 하나만 봐. 도전. 뭐 할까? 할까 또 뭐 있지? Prepping, man. So much prepping involved cooking. One of the judges gotta be Naya, right? 설탕 조금 넣어가지고 이렇게 구워가지고 계란이랑 Oh, we're gonna have to make sure we are full for next week. We got testing. We got taste 상한 좀 알려주세요. taste testing. 지효야. And that's the reason why I don't cook. You know what I mean? It's just a lot of prepping. But I mean, if it's cooking with twice, I'll cook all day, every day.
for free. If I cook with Twice, I'll cook all day, every day for free for any judge, bro. I don't care who the judges are. I'll cook all day, every day, man. But yeah, as you can see, next week, we're going to definitely need some snacks. And you already know every week, we need that full bottle of water for our Twice. Again, family, squad, I appreciate all the good vibes, man. Again, the hurricane can't even stop us from being behind on Time to Twice. Let me know what y'all thought about the Time to Twice Cooking Battle Episode 2. But y'all already know what time it is. I love y'all. I will see y'all on the next one.